এই অসমত মিচিঙৰ সমান পাৱাৰ কাৰো নাই। অসমখন অকল মিচিঙে ৰাজত্ব কৰিব পাৰিব এতিয়াৰ পৰা, মই গম পাই গৈছো আৰু। আৰু চৰি, মোৰ এইটো ভিডিঅ'টো আপোনালোকৰ আগত মই ক্ষমা খুজিলো এই ভিডিঅ'টোৰ কাৰণে, চৰি। আৰু মই এতিয়াৰ পৰা অনলি তোমালোকৰ লগতে আছো, only for I support Mising. আৰু চৰি, এই ভিডিঅ'টোৰ কাৰণে মই বহুত হাজাৰ বাৰ ক্ষমা কৰিছো। আৰু যদি তোমালোকে মোক ক্ষমা কৰি নিদিয়া ন লাষ্ট টাইম, তেতিয়াহ'লে মই কি কৰিম, মই নিজে ডিচাইড কৰিম আৰু মই নিজে কি কৰিম। সেইটো কাৰণে চৰি, মই তোমালোকৰ আগত ক্ষমা খুজিলো এই ভিডিঅ'টোৰ কাৰণে। আৰু মই এইটো তোমালোকৰ আগত শ্বেয়াৰ কৰিলো আৰু সকলো মিচিঙলৈ এইটো ভিডিঅ'টো শ্বেয়াৰ কৰি দিয়া, যেন মোক একবাৰৰ কাৰণে ক্ষমা কৰি দিয়া। চবৰে ফাৰ্ষ্ট টাইম একবাৰ হ'লে একবাৰ চবৰে ভুল হয় আৰু মোৰো এনেকা ভুল হৈ গ'ল, চৰি। আৰু অসমত মিচিং কিং হয়, কিং হৈয়ে থাকিব। So, thank you. এই ভিডিঅ'টো O, hello Mising réngam, takam Mising réngam lékoda kumríksudung, ngo Rajamili Official sopé. Silo aipé mépénam doying ko, dolung tani sin lukang kapila video ko bonaiman, amé bonaiduman, odokké silo ngo méngkang, ngo sim video ko bonaipé émna, odokké kapiyéni. Mising réngama, ngoluk Mising sé aipé opoman dung, aru opoman bidung, aru kapéné, ngoluk Mising sé sémpé lépok ko samtitpé émna gídung, édé jate ngolukké Mising réngam samtit ko sula matopé agerém gerbompai, TMMK, TMMTK. So, ngoluk Mising réngam agerém gerpai, odok kinsar ko sulamai, ngoluk Mising sok, aru kapila ngoluk Mising sém opoman bidun, aru édém aipé mépénamé, karon kapéné ngolukké Mising jate je ngolukké sé, TMPK dunggela. Ngoluk Misingém momai ko sulamai aru jate ngoluk aiké opnam tuballa, keballa, gísulamai, karon sapné sémpé, ngoluk sé borko sé, mane édémpé insult tung, mane insult mane ngolukké sém dekko opoman bitung Mising réngam kapéné, mane amuk tamuk laura saura na bit, enekua lutung kapiyén, Mising réngama so ngolukké démpé, ngoluk Mising sé aisumang, karon ngoluk Mising sé sin dekkoi aima. Aidom nasin lusulamang ngoluk Mising sém, kapéné ngoluk Mising sé sin dekko, Ohomia, jikunu édémpé mane gali bitung bulum siné, sékkédém aromiya, sékkédém issamiya édém ngo sin lulamang. Kapéné miya mane ngoluk Mising sém dekko opoman bitung mane ngo aipé ngo sin, émpila YouTube open map dungai mane kabek sulu mangai, so, ngo sin kabek sula ekdom asin sé bor dukh palu. Kapin to lagama, Mising réngama. Nolu to bibostang kito, aru bí sorry kujitungku ko dé, mane tani dé démké tobo, sikarne tattokum nohobo, bí sorry kujimo gekula, aiyé bo mane ngolu Mising mélamai, karon bím ajoko punishment ko latoka Mising réngama takam, ngolukké okolo duné, ngolu Mising réngama, bím ajoko tani dé ríksugela punishment ko latoka nang madak, aru sémpé duto aimai, aru lépok kéglo samtit bomna gíyé, sémpé mane bí édémpé sorry kujige kula édémpé dumo kumula ai kumula ngolu Mising aru lékoda aru édémpé lutu lagi édémpé lubomna, mare bomna, ngolu Misingém lépok kéglo mayeku, takam pila ngolu réngama jate je lépok kéglo malama dopé jate ngolukké Mising supak bím ríksugela punishment ko latokna ngo kumpadung sa Mising réngam aipai, so gormo podung.